Shwmai? Helo. Helo. Howdy. Yo. Shwmai'n hongian? Shwmai, Mrs. You Josh? A fi yw Cerith. A hwn yw Milltir Sgwar. I disgrifio Tregaron, mae rhaid defnyddio geiriau tawel. Oes, ond tri unigryw fyd. Hefyd yn fach a tre farchnad fyd. Ond mae pob un yn nabod ei gilydd fo. Mae'n lle clos iawn. Cymunedol. Os cael ei weid, mae merched Tregaron bach yn wyllt ma. Ond yw Cerith byth wedi experience o hwnna. Right. Dyma Nrhegaron. A fan hyn, mae llawer o pobl yn hoffi dod i bog snwco. Ond heddiw, mae bach yn llwyd. Fel arfer, pan bydd y haul yn setlo dros y Nrhegaron, bydd y rhwyn yn edrych fel bod nhw ar dan. Reit, fi'n credu fi a Josh nawr yn barod i trial y bog snwco yma. Barod, Cerith? Fi'n barod. Am le mor fach, mae da Tregaron nifer o clwbau sterau chwaraeon. Mae clwb rygbi yma, a blwyddyn yma mae clwb rygbi Nrhegaron yn meddwl mynd am promotion o'i lig nhw. Gwyn ar ôl gêm neu ar ôl falle training hyd yn oed, bydd y tîm yn cwrdd yn y rygbi clwb. Mae gigs yn cael eu cynnal yn Pafiliwn Bont yn fe, yn Nrhegaron. Gig mae'r Bont fel enghraifft. Ie, neu gig bach Bont. Mae nifer o lefydd i cymdeithasu i gael yn Nrhegaron. Fel y Talbot er enghraifft le mae'r pub quiz. Ie, neu'r Llew Coch ble mae'n digon parod i gael o'r lle mynd mas na. Dyma ceir ysgol a dyma'r astroturf, a fan hyn le ni'n chwarae pêl-drod. Ni'n dod ma tua 3 gwaith o wythnos, a ni'n jyst yn dod bant i dangos sgiliau ni, really. Ffrindiau pentre o Tregaron, Llanewi, Nrhegaron. Fan hyn le mae pawb yn chwarae pêl-drod. Sy'n rhaid ni trefnu dod ma dydym, ni jyst yn dod na ffyn i moyn i chwarae ffwtbol. Mae Caesar astroturf yn perffaith ar gyfer lle bach fel Tregaron. Fel, ni'n gallu cael 3-side tournament. Fel la, ynddi ni? Ie, a mae 560 office yda ni'n Nrhegaron, a fi sy'n trefnu i ni cael gemau fel hyn. A mae fe'n neud tournamentau pethau fel hyn. Tîm fi yn llwyd eleni, Cerith? Wel, so na rili bwysig, da gwed. Goal celebration favourite fi yw yr hen bendanite. O, ti'n rhaid dangos hyn. Fel la, a Cerith yn golchi'r trod. A beth i'n ti, Cerith? Sdim rili da fi'n jyst yn ei top i bant rhedeg mewn y lle. Mae fe'n meddwl mae corff Ronaldo neu Arnold Schwarzenegger nawr. Wel, fi'n mynd i'r gym eitha fel. Top tasty one yn ganol Tregaron. A mae bwyd yn hyfryd. Mae kebabs i gael ma, mae pizzas i gael ma, mae chips i gael ma. Mae fel 4 takeaways in one dan i fan hyn. Ar ôl gêm rygbi a di Mercher, bydd y siop ma'n fflydo. A bydd y players rygbi gyd yn rhaid y calories sy'n newydd colli straight nôl mlaen. Ie, mae bati syfflu yn llawn chwedlau nhw, Cerith. Fel i gweld bydd y bardd enwog Dafydd ap Gwilym. Mae rhai yn gweud, mae dim ond y coes Dafydd ap Gwilym sydd yn y bydd. Pwy sy'n gweud na? Wel, y chwedlau yna fe. O, fe chwedlau. Ie, na fe. Mae pwch nofio yma, a mae gym yma. Wel, fi a Josh yn hoffi mynd i'r gym ond bob dydd yn dydw. Ni hoffi meddwl ni, odyn. Odyn. Yn anffodus, sa'n ni'n cadw at y training regime na. Beth sy'n unigryw am y garage yma? I fod y pobl wneud y petrol i chi.
a pobl yn bod mewn diog â ni, mae hyn yn beth daf, nadw. Perffaith i fi a Cerith. Mae'r garage ma hefyd yn laid back. Yn hamddenol iawn. Mae chi'n ffitio mewn yn dda gyda Tregaron. Yn y slow lane. Cai ifan yw hwn, le mae rasys Tregaron yn cael ei chynnal. A blwyddyn ma, mae gofau yn mynd i fyny at 80,000. 80,000? Ie, doll. Mae gyda jockeys dylwn ni bod. Merch lleol i'r Nrhegaron sydd yn ei gemwaith sydd yn poblogaidd ar hyd a lled Cymru. Mae ei gymweithiau yn unigryw iawn. A dim ond yn Tregaron mae siop Nrhegaron i gael. Mae pobl yn dod o bell i weld siop Nrhegaron. A mae stondin Nrhegaron bob blwyddyn yn y Steddfod, ble mae'n gwerthu rhai o'i gymweithiau. Na ni, beth y sgwar Tregaron. Mae Tregaron lle braf a thawel. Ych chi'n mlacio, chilo mas yn y hael, ar y sgwar, le cwmpo i gysgu.